Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Иаҳхысыз амшқәа ирылагӡаны имҩаԥысуаз ажәабжьқәеи актуалра зцу атемақәеи ҳарзааҭгылоит адырраҭара «Амчыбжь» аҟны. Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциа амш. Иҵит 27 шықәса ари адокумент хада ҳтәылаҿы ирыдыркылеижьҭеи. Аконституциа ахықәкы анагӡашьеи уи ԥсахрақәас иалагалатәу ишәыдаагало аиҿцәажәараҿы. Ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Иҳажәсыз амшқәа рзы имҩаԥысуаз ахҭысқәа еихшьаало ҳарзааҭгылоит амчыбжь злахацыркыз ажәабжьқәа рыла. Абҵарамза 22 рзы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аилатәара мҩаԥигеит. Уаҟа ихадаз ҳәа иалкаан ҳтәыла ауааԥсыра фымцалашарала реиқәыршәареи уи ахәԥса ашәареи ирыдҳәалаз азҵаарақәа. Иара убас иалацәажәан ҳтәыла газла аиқәыршәареи Аҟәатәи аҳаирбаӷәаза аартреи ирыдҳәалаз аинвестициатә проектқәа. Иара убри аҽны атәыла ахада аҭҵаарадырреи арҿиареи знапы алаку аԥсуа интеллигенциа ахаҭарнакцәа злахәыз аиԥылара мҩаԥигеит. Уи аҿы акультуреи аҭҵаарадырреи русҳәарҭақәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу иалацәажәеит, ирыгу, ирыбзоу ирзааҭгылеит. Аиԥылараҿы иара убасгьы аԥсуа бызшәа аҭҵаарадырра уҳәа иактуалтәу азҵаарақәа жәпакы ирылацәажәан. Ҳаиқәшәара зызку убри ауп, аҵарауаа, акультура аганахьала аус зуа, ҳәара аҭахума, шәажәа даара акыр аҵанакуеит, исҭахын исаҳарц ишәымоу апроблемақәа, нас ишәзеиҭаҳҳәоит ҳара ҳнапы злаку аусқәа, иарбан приоритетқәоу иахьа иҳамоу, ихадоу азҵаарақәа ҳаԥхьа ишьҭоу, убарҭ азҵаарақәа рыӡбараҿы иаҳҭахуп ҳара шәгәаанагара ҳаҳарц. Убри азыҳәан иахьа шәеизаҳгеит. Ари амчыбжь азы 27 шықәса ҵит ҳтәыла Аконституциа рыдыркылеижьҭеи. Абҵара 26, 1994 шықәсазы иреиҳаӡоу Асовет асессиа аилатәараҿы ишьақәырӷәӷәан Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциа ҿыц. Ари ахҭыс машәыршақә иҟамлаӡеит. Ҳажәлар ззықәԥоз ахақәиҭреи ахьыԥшымреи иалиааз адокумент аиқәыршәареи адкылареи иацын имаҷымкәа ахҭысқәеи ауадаҩрақәеи. Абҵарамза 26 иахьыԥшым Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциа иамшуп. Абри амш аҽны иреиҳаӡоу Асовет аилатәараҿы ирыдыркылеит ихьыԥшыму, идемократиатәу, изинтәу Аԥсны Аконституциа ҿыц. Иара убасҟан далхын Аҳәынҭқарра раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба. Ари ашықәсазы ирыдыркылаз Аконституциа хыԥхьаӡарала ҳтәыла аҭоурых азы афбатәи акәын. Аԥхьатәи ирыдыркылахьан 1925 шықәса мшаԥымзазы. Усҟан Аԥсны Асовет Социалисттә Республиканы иҟан, иагьрыдыркылон Аԥсны Аконституциа ҳтәылаҿы аҭагылазаашьа ануадаҩыз аамҭазы. Иарбанзаалак аҳәынҭқарра иамоуп иара ахатәы конституциа, уи азакәантә ԥҟара ыҟамкәа аҳәынҭқарра ашьақәыргылара залыршахом. 10 шықәсала аԥсуа жәлар ззықәԥоз ахақәиҭреи ахьыԥшымреи ирыбзоураны ҳтәыла иаиуз адокумент хада аиқәыршәареи аидкылареи иацын имаҷымкәа ахҭысқәеи ауадаҩрақәеи. Аԥсны Аконституциа ҿыц апроектқәа хԥа аус рыдуланы адепутатцәа ахәаԥшырц еиқәдыршәахьан. Иреиҳаӡоу Асовет аҟны Аконституциатә комиссиа анапхгара азиуан Владислав Арӡынба. Ари акомиссиа ауп Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциа ҿыц апроект хада шьақәзыргылаз. Иҳәатәуп, Аконституциа ҿыц здызкылоз Аԥсны иреиҳаӡоу Асовет адепутатцәа зегьы иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы иеиԥш ари азҵаара ду аӡбараҟны иааныркылаз аҭыԥ атәы. 1994 шықәса рзы адепутатцәа ирыдыркылаз Аконституциа ҿыц 1999 шықәсазы Аԥсны ауааԥсыра зегьы алархәны имҩаԥгаз ареферендум аҟны адгылара аҭан. Аконституциаҿы иарбоу азакәанқәа дарбанзаалак Аԥсны аҳәынҭқарра атәылауаҩ дықәныҟәозароуп. Зегь раԥхьаӡа иргыланы уи ианыԥшуеит ауаҩы ихақәиҭреи изинқәеи. Аҳәынҭқарра азакәан хада ахԥатәи астатиа ишаҳәо ала, ҳреспублика жәларбжьаратәи азин иасубиектуп. Убри азы егьырҭ аҳәынҭқаррақәеи иареи аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵалар ауеит. Аԥсны ахьыԥшымра аназхарҵа, ари астатиа аԥсҭазаара аларҵәара алшартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟалеит. Аринахыс Аԥсны аԥхьаҟатәи аԥеиԥш знапы иану иара ауааԥсыра роуп. Аконституциа ахықәкы ԥсахшьа амам, аха аамҭа цацыԥхьаӡа иара иалагалатәуп арҽеирақәа ҳәа агәаанагара шьақәгылахьеит. Ишдыру еиԥш, иахьатәи аамҭазы иара иагәылоу азакәанқәа ишахәҭоу аус руеит ҳазҳәаӡом. Уи азы игәаанагара иҳәеит ашәҟәыҩҩы, ауаажәларратә усзуҩы Даур Наҷҟьебиа. Еилкаауп, Аконституциа азакәан хада, аҳәынҭқарра еиҿызкаауа акоуп. Аха убри азакәан хада анудукыло, аконституциа анудукыло, ҳасаб азутәуп, раԥхьагьы иргыланы абри ажәлар рлеишәа, рҟазшьа, рҵас, изнысыз аҭоурых мҩа. Уа ҳасаб узуша рацәаӡоуп. Ас ишиашоу атәым ҳәынҭқарра аҟынтәи ихҩылан иааугар, уи аконституциа аԥшра амоуп, аха аус ауӡом. Ҳаргьы уи ауп сгәанала иҳахьны иҟоу. 2004 инаркны, аԥхьатәи аиҿагылара аныҟала ҳа ҳаҩныҵҟа, аконституциа, аиаша уҭахызар, аус ауӡом. Иану, иара иаҳәо, аԥсҭазаараҿы анагашьа ҟамлаӡеит, ҟалашьагьы амаӡамызт ҳәа сгәы иаанагоит са. Избан? Избанзар, ишдыру еиԥш, аҳәынҭқарра, иарбан ҳәынҭқарразаалакгьы, амчра, амч ахы ианархәоит азакәан иаҿагылоу рҟны. Урысшәала уҳәозар, орган насилия и репрессий государства, но иамоуп аҩыза алшарақәа. Аха азакәан иаҿагылоу, ҳара ус ҳҳәеит, 4 рзыҳәаноума, уи ашьҭахь иҟаз ахҭысқәа роума, апрезидентцәа анамаҳхуаз, амчра, ажәлар еизаны аусқәа анырыӡбоз, ҳара ус ҳҳәон еснагь, аконституциа иаҿагылеит, аконституциа иаӷрагылеит ҳәа. Аха аконституциа иашамзар усҟан иҟауҵои? Ҳара ҳхаҭа макьана ҳаҩныҵҟа еилкааны иҳамаӡам абри аԥсуа ҳәынҭқарра, аҳәынҭқар иҿагылаз, аҳәынҭқарра иаҿагылаз, ииашоума, ииашамума, уи атәы ҳалагарым уажәы, аха иаҳҳәап, ажәлар еизеит ирацәаҩны, 1000-ҩык, 2000-ҩык, 10 000-ҩык, азин рымаӡамкәан еизеит, несанкционированный митинг ҟарҵеит иаҳҳәап. Убырҭ ушԥарызныҟәо? Еилкаауп. Ҳа ҳҿы иахьагьы, уаҵәгьы, уаҵәашьҭахьгьы сгәанала, уи аҩыза ҟалашьа амаӡам, амчраҿ иҟоу аҳәынҭқарра, абарҭ еизаз ажәлар азакәан рымамкәан еизаргьы, азин рымамкәан еизазаргьы, мчыла реимырпра. Уа слезоточивый газ ҳәа изышьҭоу, алаба аарханоума, анцәа иумҳәан, урылахыҵноума, резиновые пули ҳәа иҟоуп, урҭ рылоума, ажәакала, ҳа ҳажәлар шәҩык еизаргьы, зқьҩык еизаргьы, уҩыза аӡәгьы ихаҿгьы иааиӡом, иагьилшаӡом аҟаҵара. Иҟаиҵаргьы адырҩаҽны иҭыԥ нижьыр акәхоит. Ҳа ҳҿы ус иҟоуп, ҳа ҳҭагылазаашьа ус иҟоуп. Уи еилкаау усуп. Ус анакәха, шәҩык еизаргьы, 10-ҩык еизаргьы, шәнызқьҩык еизаргьы, ҳара ус аҳхьӡ-ҳҵоит, традициала ус иаауеит аԥсуаа ҳҿы. Жәлар реизара ҳәа, ажәлар реизара, всенародный сход ҳәа ахьӡ ҳҵоит. Всенародный сход ҳәа ҳазҿу еиҳа аус ауан, егьи аконституциа аасҭа. Ус анакәха, ҳара аԥсуаа ҳзышьцылахьоу, ҳажәлар еизон Лыхнашҭа, Мықәашҭа еизон, абри Аԥсны ҳажәлар ирзеиԥшу азҵаарақәа рыӡбара азыҳәаны, убыс акәын ишыҟаз анкьа. Убри ҳара ҳшьа иалоуп, ҳда иалоуп. Ус анакәха, убригьы ҳасаб азутәуп. Убригьы аӡәы ихы иаимырхәарц, спекулиациа ҟаимҵарц азыҳәаны, убри ажәлар реизара, ажәларҵәҟьа реизара, всенародный сход ҳәа ҳазҿу, убри азакәан ԥшра аҭатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иҟалап, иара аконституциа иалагалатәызаргьы, уи иазхәыцроуп егьырҭ, ну, хаҭала уи иаҿу ауаа. Мамзар, ус аконституциа ус иаанхеит, ақьаад иануп, аха аԥсҭазаараҿы аус амуа иҟалеит. Убри аҟынтә, абри аконфликт ситуациа аиҿагыларақәа аныҟоу, ҳа ҳҿы изламоу ала, амч ахархәара зламоу ала, ажәлар убри, убарҭ реизара азакәан ԥшра аиуртә еиԥш иҟаҵатәуп. Ани ирҳәо асанкциа, асанкционированный митинг, егьи ҳәа анирҳәо, уи зегьы рацәак аус ауӡом, азин рырҭаргьы, инеины еизаны, уи иаанагаӡом сгәанала. Избанзар, шамахамзар, аоппозициаҿ иҟоу еснагь рхы иадырхәоит, ажәлар еизеит ҳәа. Ну, сход ҟаҳҵеит, всенародный сход ҟаҳҵеит ҳәа. Аха уи иашоума? Иашамзар, уигьы убри ҽа аӡәы ихы иаимырхәарц азыҳәан, ишахәҭоу еиԥш ихы иаимырхәарц азыҳәан, убри азакәан ԥшра аҭатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Насгьы ҳара ҳаҩныҵҟа еилаҳкаароуп аиҳабыра ирылшаӡом ажәлар реимырпра, ишысҳәаз еиԥш, мчыла. Шаҟаҩы еизазаалакгьы, 100-ҩык еизаргьы ирылшаӡом, уи ҳҿы уи ауӡом. Ус анакәха, ҳара убри ҳазымхәыцыр, ҳасаб азаамур, ԥшрак, сахьак аҳамҭар, ари аҩыза аҭагылазаашьа еснагь иҟалоит ҳаԥхьаҟагьы. Избанзар, зегьы аиҳабыра ирықәшаҳаҭны иҟарҵо зегьы бзиоуп ҳәа ансҳәо ахаан иҟалаӡом, изгәамԥхогьы ҟалалоит еснагь. Изгәамԥхо ирылшоит, 100-ҩык, 200-ҩык, 1000-ҩык еизганы ижәылар рылшоит, апрезидентгьы дамҳәан дкарыжьыр рылшоит, егьырҭгьы амырхыр рылшоит, ҳа ҳаҩныҵҟала иҟало, избанзар, урҭ рынкылашьа аҟаӡам ҳа ҳҿы, иауӡом. Убри аҟынтә убри даара ҳахшыҩ азаҳашьҭыроуп ҳәа сгәы иаанагоит сара. Ара са насгьы жәлар реизара, апарламент ус ахьӡ жәлар реизара ҳәа. Формально усоуп иара, избанзар, ажәлар иалырхыз роуп уа инеины итәоу апарламент аҿы. Аха убригьы, сгәанала, жәлар реизара ҳәа убри иашаӡам иахьахьӡу. Иахьӡаҳҵап апарламент, Народное собрание, жәлар реизара ҳәа убри рацәак иашамзар ҟалап. Насгьы иаҳдыруеит ибзиаӡаны, уа иалырхыз ажәлар ианалырхуаз акәын ажәлар ргәаанагара ианазыӡырҩуаз, уи нахыс уаҵәҟьа инеиланы иантәалак, шамахамзар имаҷҩуп адепутатцәа, еиҭа ажәлар ргәаанагара ихьаԥшуа, иазыӡырҩуа, ҳасаб азызуа. Жәлар, ажәлар реизара ҳәа ҳара ҳахдырраҿы, аԥсуаа ҳахдырраҿы иҟоу, абас ирацәаҩны, Мықә ашҭа, Лыхнашҭа инеизоуп, уажәы аҵыхәтәантәи ашықәсқәа Аҟәа еизо иалагеит. Убри азакәан ԥшра аҭатәуп, насгьы ҳара ҳаҩныҵҟа ҳаицәажәаны, общественный договор ҳәа номер ҽакалоума сыздырам, еилаҳкаароуп. Ажәлар анеизалак, иҭасҳәахуеит, хыԥхьаӡара агьаанагаӡом. 10-ҩык еизаргьы аԥсуаа роуп, урҭ рышьҭахьҟа рыуа, рҭахы, рҩызцәа, рықәлацәа ирацәаҩны иаднагало, иаднаԥхьало ыҟоуп. Убырҭ 10-ҩык, 15-ҩык, 100-ҩык уара ишуҭаху, ну, азакәан ишаҳәо еиԥш иаҳҳәап, узеимыркӡом, иузҭакӡом, иузшьӡом аҟынтәи абра аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵароуп ҳаҩнуҵҟа, шаҟаҩы еизараны иҟоу, абри жәлар реизара ахьӡуп ҳәа уҳәарц азыҳәаноума, насгьы убырҭ азин имҩаԥырго аусқәа азин рымоума, иҳамоуп, иҳамоу, иахьагьы. Аха иахьа иҳамоу ари уаҵәы уаҩыза ҟалаӡом ҳәа аӡәгьы агәыӷра ҳаиҭаӡом, аусқәа шцо ала. Насгьы уашьҭазар, аԥхьа 4 рзыҳәан еизаз 10, 15 нызқьҩык ыҟан. Настәи ахҭысқәа раан иҵегь еиҳан, еиҵан еизоз. Иаҳа-иаҳа еиҵахо иаауеит абас еизаны, аха уигьы урҭгьы всенародный сход ҳәа ахьӡ рҵоит рызегьы. Иаҳа-иаҳа еиҵаны иаауеит, аха рыгәҭакы нарыгӡоит. Иауеит, 100-ҩык еизаргьы нас. 100-ҩык еизаргьы рыгәҭакы нарыгӡоит, 100-ҩык еизаргьы апрезидент Аԥсны Ахада дықәҳцароуп ҳәа иалагаргьы, 100-ҩыкгьы рус нарыгӡо иалагеит. Хьӡала, ажәагь рыхьӡала, ас ианбанӡа? Ари знымзар зны инаҳарҵароуп, иаанаҳкылароуп, убри аҟынтә ҳзакәан, ҳконституциа ҳарҽеироуп. Са сгәаанагарала, всенародный сход ҳәа изышьҭоу, убри азакәан ԥшра аҭатәуп, убри акәамаҵамарақәа иацу зегьы еилырганы ҳахдырраҿы иҟазароуп. Са иҟалап убри хәыҷык ҳаиҿнакаар. Усҟангьы аӡәгьы гәыбӷан ҳаиҭаӡом, аԥсуаа рконституциа иаҿагылеит, рконституциа иаӷрагылеит ҳәа иҟалап, ну, уажәы ҳәатәы ҟамлар алшоит нас ишнеиуа. Ҳазҭоу ашықәс 10 мз ирылагӡан афымцалашаразы илырго ахәԥса 39% роуп иҟанаҵаз. Ари аҩыза аҭагылазаашьа шьҭа акыр ҵуеит иҟоуижьҭеи. Убри аан ауааԥсыра рхы иадырхәо афымцалашара еиҳахеит. Иахьа иҟоу афымца нхамҩа аҭагылазаашьа апроблема хадақәа ируакуп алашара ахәԥса ахьырымшәо. Егьырҭ ашықәсқәа ирҿыԥшны ҳахәаԥшуазар, сынтәа уи аганахьала зҽазыԥсахзеи? Уи азы иарбан усмҩаԥгатәқәа ҳреспубликаҿы еиҿыркаауа? Шәахәаԥш амчыбжь аҩныҵҟа Фатима Гергиаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Аӡынра аамҭазы ауааԥсыра рхы иадырхәо афымца лашара амчхара еиҳахоит, уи иахҟьаны лассы-лассы афымца цәаҳәақәа ироуа ақәыӷәӷәара иахҟьаны иаҿыблаауеит. Уахгьы-ҽынгьы ааԥсарак ҟамҵакәа ицәырҵуа ауадаҩрақәа рыԥыхразы аус руеит Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа. Ҳтәыла анапхгара уи азы ацхыраара ҟарҵоит. Иааидкыланы ҳахәаԥшуазар, 10 мз иалагӡаны ҳтәылаҿы 39% афымца лашаразы аԥара рылган. Иҳәатәуп иара убасгьы афымца ахәԥса зшәо ауааԥсыра х-категориакны рыҽшыршо, еиԥмырҟьаӡакәа изшәо, хәҭа-хәҭала изшәо, аха иҟоуп зынӡаск аԥара алазымгало. Афымца ҭиразы Амшын Еиқәа афымцамч аусбарҭа аиҳабы Алхас Ҷанба иҳәоит, ашықәс нҵәаанӡа ҳарбагақәа 50% рҟынӡа ихаргаларц ргәы ишҭоу. Иахьатәи амш азыҳәан, иара убри апериод изхысҳәаз, ианвар-октиабр инарҭагыланы, актәи иаҳа ибзианы аԥара алнахуеит иахьа Гагра араион, 50% аԥара рылххьеит. Аҩбатәи аҭыԥаҿ игылоуп Гал араион, 45% аԥара ылырхит. Аҟәа ақалақь 38% аԥара ылхуеит. Очамчыра араион аҿы алашаразы ахәԥса алгаразы ихьысҳау ақыҭақәа ируакуп Џьали Аҭареи. Уаҟа аусурақәа цоит арбагақәа рырҽеиразы, иҳәеит Алхас Ҷанба. Гәдоуҭа араион аҿы акәзар, иеиҵахо ақыҭақәа ируакуп Аҷандара. Иахьатәила имаҷны, иаҳа имаҷны араион изшәо Очамчыра араионуп, убра хәыҷык ауадаҩрақәа, аиҵахарақәа ҳамоуп, аха уигьы аус адаҳулоит. Убри дара рус иҵегь инагӡаны иҟарҵаратәы. Алашара ахәԥса зымшәо рзы Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа ауааԥсыра рахь афымца мнеирц азы адаҷ ԥырҟоит, аха ирықәу ауал ахәҭак аныршәалак ҿыц иҿаркуеит. Убри алагьы аԥара зымшәаз ауаҩԥсы лашарада даанхаӡом. Аҭагылазаашьа еиӷьхарц азы хаҭа-хаҭала ауааԥсыра зегьы рҿы алашара ԥхьаӡагақәа ықәыргылатәуп ҳәа азгәарҭеит Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа. Уи акыр ицхыраагӡахоит, аха иахьазы ус еиԥш алшара ыҟам. Абри ауаа зҿы иаҿаҳхуа алашара аамышьҭахь, ианаҿаҳхлак аамышьҭахь иааиуеит, ма ахә абжакы ршәоит, нас ирылшо ала ахә ршәоит, аха убри дара руал ирықәыз зегь хнаҩаӡом, аха ҳара есқьынгьы урҭ алашарада иаҳзааныжьӡом, ҽазнык иаҿаҳкыр акәхоит. Алхас Ҷанба иҳәоит, абиуџьет наплакқәа аԥара шәара шырцәыцәгьоу, еиҳаракгьы алашара ахәԥса алазгало акоммерциатә наплакқәа шракәу. Акоммерциатә усҳәарҭақәа ибзианы аԥара ршәоит, аха абри абиуџьет аусҳәарҭақәа рԥара ашәара даара, даара имаҷуп. Убра апроблема ду ҳамоуп. Азҵаара ықәҳаргылахьеит, аԥыза-министргьы убри азҵаара инапы алахәны аус адиулоит. Ҳара аԥара зқәу абиуџьет организациақәа убри зегьы ашәҟәы ианҵаны убрахь идәықәҳҵеит. Иҳәатәуп иара убасгьы ауааԥсыра рырманшәаларазы ишалагалаз аԥара ашәара аметод ҿыц, уи абанкоматқәеи акартақәеи рхархәара рыла, аха уи аларҵәара шамахамзар иамам. Атерминалқәа, иуҳәап, ақыҭақәа, ақыҭарақәа рҿы иҟаӡам, мамзар иҟазаргьы даара имаҷуп. Насгьы ауаа убри рхы архәашьа умак ирыздырӡом. Убра хәыҷык ауадаҩқәа азцәырҵуеит, ҳара убри ҟамларц азыҳәан ҳара ҳконтролиорцәа есыҽны ақыҭарақәа рахь иандәықәҳҵо администрациаҿы џьара уадак аҿы уадак аалхны, убрахь ақыҭауаа ақалақь ахь имцаратәы, ақыҭауаа убра инеины администрациаҿы, иара ақыҭаҿы свет ахә зшәарц зҭаху убра ишәартә еиԥш, ҳабонентқәа рҿы априборқәа ахьықәгылоу, убри абонент ахә ишәоит убри априбор ианарбаз ала. Иара инихогьы ибоит. Априборқәа ахьықәгылам убас иақәҵаны иҟоуп, мызкы аӡын аамҭазы мызкы 600 мааҭ ишәоит ҳабонент, аԥхын 400 мааҭ ишәоит. Аха убригьы убра проблемас иҟоу абри 400 мааҭи 600 мааҭи изысҳәаз, убри априбор ахьықәгылам, иара иагьа нихыргьы, убри ахә иазҳаӡом. Убрахьгьы апроблема ҳамоуп, убри азоуп сара изысҳәо, абри априбор учета рызегь, иахымԥада рызегь ҳабонентцәа рҿы ианықәҳаргылалак, убрахьгьы алхрақәагьы, аԥарагьы илҳхугьы апроцент шьҭыҵуеит, иара аконтрольгьы азура убри аԥара алхраҿы аконтрольгьы азура иманшәалахон. Афымцаҭиразы Амшын Еиқәа афымцамч аусбарҭа аиҳабы иҳәоит, макьана ирзымыӡбо акы акәны ишыҟоу изакәанымкәа амаинингқәа зықәгылоу рхыԥхьаӡара ахьырацәахо шакәу. Уи ауп зегь раасҭа ауадаҩрақәа рызцәырызго, убри аан алашара ахархәара еизҳаит, иҳәоит иара. Ауааԥсыра иацымлаӡеит, аха инаҳхо афымца лашара иара киловатт час заҳәо даара иацлеит. Убри изацлаз, абри майнерцәа ҳәа изаҳәо, убарҭ рымшала иацлеит, убри даара иӷәӷәаны проблемас иҳауеит. Аҿыхрақәа ыҟоуп, ареидқәа ҟарҵоит МВД аганахьала, аха уи макьана абри изаҳҭаху алҵшәа макьана иалымҵӡац. Аҟәа араион иахьаҵанакуа иҟоуп ф-қыҭак, урҭ рахьтә қыҭак хьысҳауп аԥара аизгараҿы, аха араион афымцаҭиразы аусбарҭа аиҳабы Аслан Палаванӡе иҳәоит, иааидкылан аҭагылазаашьа шыбзиоу. Шәахтәла иуҳәозар, ацифрақәа еиҿурԥшуазар, 19-тәи ашықәс азыҳәан, уажәтәи ашықәс азыҳәан есымза иалаҳгало аԥара еиҳа иҳаракуп, жәаҳәарада, аха анагрузкақәа ахьыҳараку азыҳәан апроцент еиҳа имаҷхоит, 19-тәи ашықәс анаҩс еиҿурԥшуазар. Аҩадатәи Ешыра, убрахь еиҳа иԥсыҽуп шәахтә еизгара, 17% роуп изшәо алашарахә. Уи зыхҟьақәоу рацәоуп, нас, аҭагылазаашьа змам ирацәоуп, урҭгьы ртәы еилаҳкаауеит, аха алашара ахә мшәашьак шыҟам наҳгоит, уаҳа ԥсыхәа. Сулҭан Џьопуа хәышықәса ҵуеит Аҟәа араион аҿы ауааԥсыра рыбжьара аԥара ылеигоижьҭеи. Иара иҳәоит ирԥыло ауадаҩрақәа шмаҷым. Даара ицәгьоуп, даже уажәшьҭа аԥара ҳәа ҳара ҳацәыԥхашьо ҳҟалеит. Избанзар, арахь иҳагугьы аадыруеит, уахьгьы даргьы ирыгу ҳаргьы иаадыруеит, аха ҳа ҳагу иаҳа игәарҭоит дара ирыгу аҵкыс. Избанзар, алашара ауаҩы ахә анишәа ихәҭоу иуҭароуп, иалҵӡом. Иныргәыбзыӷ-ааргәыбзыӷноуп ишылаҳго иара аԥара хәыҷы иалаҳгогьы. Иахьатәи аамҭазы афымца система имариам аԥышәара иҭагылоуп. Аҭагылазаашьа иҵегьы иуадаҩымхарц азы ҳхы иаҳархәо афымцамч азы аԥара ҳшәалар, издыруада ишьақәгылаз ауадаҩра алҵра ҳалшар. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Аефир аҿы иҟан адырраҭара «Амчыбжь». Абзиараз.